aphan thangnat nangpimove pin setame netum media ahoi aphan nangchohang nangkok abangke ilitum ladak Rongmarthu arong kopi alang ajoine, lang kesung ajoine pensi netum aphan thangnat nangpimove seta nangchohang ik nangkok abang lahelo. Sarpimar atum setame ma nelitum nam kejun alang anta non longchor alang lapen lang tebuk anta kreng-etlo. Lapen neli nangchophai nangkok alamthe ke lahelo. Non nelitum longchor alang ta avelo. Lapen lang tebuk anta kreng-etlo. Lapensi neli nanglitum aphan nangchohang ik abangke non kedobom MAC, Chinthong MAC Sar Abid Kro aphan nangchoningri abang lapu helo. Nelitum lang helo kesungnei, dak nelitum arong, nelitum don thomkep do, pen nelitum kesungnei ke la lang pen ajoine si nangli thek asonte pini penap nelitum aphan ringvel pu setame nangrap asonte pusi neli choningri helo neli rong asar oi pen abangke. Ante lason thakthak alanghe long ko-an do nanglitum dak? Lason thakthak avelo, nelitum ke la anchotlo, do seta lapu anta kreng-etlo. Kreng-etlo, homan lo. Homan lo. Al helo dak nelitum la don thomkep kasusok alanghe lahelo nelitum. Ante non la Parivartan Sorkar pu la BJP Bharat Janata Party atum kedobom apor ahut setame arong tin ta JJM laso scheme pali rep lo ta dak rong nanglitum arong abang laso scheme ma laso list abang son le nanglelo ma nanglelelang? A list abang ke nangle, nanglelo setame nelitum aphan laso dehu abang, abang ke vanglo nelitum nang survey, nang survey atlo nelitum aphan. Tame non aphi abang ke ingsam thuri asonsi nelitum chinilo yo, lasi nelitum ingsam ponri asonsi a list nangpali, nangpali. Seta pini penap pen klempo pu mesen nong an pen nelitum aphan ke thang avarsai ta nangrap thekthelang asonsi theklong. Tangte la non kejun alang anta kadorelo pu tang nangtum chingkai chinglu chingthe konane langroi lapuson ta dolang ma? Nelitum ke avelo lake. Chinglu chingthe alang ta la natlo lapen chinglu chingtheji pulo tangte Umdalun aroi do helo ha Langhojar arai. Langhojar. Hadak ansi dam kok pon nelitum. Halaso langroi an jongsi damji pulo tangte kilometer an bak? Kilometer throk bak dolang hadak an ke. Tangte non nanglitum dak laso arong tebokhet si koinot hithi borwa kecho punon mate bokhet town lason pusitame kodaklo nanglitum non chobom adim abang ke? Hithi borwa ke nelitum ke Umlaper helo nelitum non. Tangte nangli, Kilometer pho throk bak dolang nelitum. La nelitum abojar ke la Umlaper helo. Tangte la nanglitum koloso polling station, koloso PS nanglitum dak abang kapuri dun? Nelitum ke Murap helo nelitum PS ke. Murap PS. La Murap PS angkang le nanglitum abang hedi. Murap. Oh, bolo tangte nanglitum ta non lang tame lapu-an akesung thek ponlonglo, nanglitum penang an media thengno tame pachini ponlo lasi puthot kaprek kaprek a-scheme la BJP non government dobom ahut, Parivartan Sorkar laso dobom ahut, kaprek kaprek akerap non pu dobomlo, Orunodoi tangho, ration card tangho, job card tangho, lapen danglok kaprek kaprek a-scheme hemso punon ma barpi barso hem punon, lahai hui tame kosonson ladak nangle ma? Ladak nelitum lahai abang kelong pon si theklonglo hemso puta lapen Orunodoi anta long atum longlo labang ke nelitum ta. Non kedobom asorkar aphan ta nangpipe pin boi kalilo, la ta kelong atum do ke dolo nelitum. La non ason hemso abang ta nangli pini penap tang nangpo puta lang ave nelitum hemso ke kimi aphan ta yo. Lam lahelo. Hemso abang non longlo tame lang kadore ajoine si. Lang kadore apot si ington nangkoklo nelitum. Si ington nangkoklo. Oh. Tangte lahai hem kapatangji aphan pu tangte arve yang etik lo. Arve yang etik nangkok po. To tangte nanglitum, tangte laso aputhak Chinthong MAC lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen danglok kethe ding teman nanglitum kopi alamthe si paklang pon lang lapen kachiningri pon padolang? Itum ke non pini penap pon sonte. Non sonte pini penap nelitum aphan lak non kesung nai la lang helo ringvel ason nangpite nelitum choroji pusi non kedobom a-government aphan ta ningthe he. Tangte tovar laso aputhak setame rong tin ta chetang replo lapen avar kedo kedam joike lo pu lason setame lamthe klang pon bomlo. Lasi nanglitum dak arong setame laso tovar nangsemarji nangkeklemji aphan nanglitum kachesik chedang lapu arju pon longlo ma lapen lamthe nang? Arju longle nelitum aphan tovar aphan ke nang la ta muhet sa son ta nang survey ke abatai dopiklo seta la ta non abang nelitum aphan la pini penap po pupo amat nelitum aphan la ta ingsamri. Kevang, kevang bom amat tovar helo, tovar helo kesung nai nelitum. Tovar ame alang lo non. Nang la tovar aphan ke alang malum ta nangji vangve bon. Ha. Pordit EM do hut pen an la. Non rong asar pen nangji ta lapulo. Nelitum ta yo kesung kedo kesung ta media atum ahut ta theklonglo. Lasi nanglitum non mat MAC akhai aphan choningrilo, pini penang angbong songsi dak kengkam nangchejor pute choro parji. Jongsi nangrap thekthe pulote nelitum dak kaprek ta kengkam chejor thu nangkok.